estamos de regreso. Esta noche, el sonido que han hecho, señores. Festejando el cumpleaños del amigo Richard. Vamos a echar un grito chingón a ese amigo Richard, que sabe que lo vamos a recordar aquí en el Country Rock. No grites ni chiquito, cabrón, a mi clase madre. Y bien, como sabemos que al amigo Richard le gusta la fiesta de la pedraza, pues nada más le vamos a utilizar una rola preparada, la negra Inés. Así vamos preparando todos accesos a la pista, ya que tú tienes un chico de ritmo y un chico de sabor. Vámonos todos al centro de la pista, chamacos. Esto suena, dice así. Sabor.